D'Nuit du Sport gëtt all Joer vun de Gemengen, de Veräiner an de Verbänn organiséiert a fënnt och op Initiativ vum Service national de la jeunesse a vum Sportministerium statt. D'Nuit du Sport stong och erëm dëst Joer samschdes de 14 Juni vu 16 Auer un zu Leideleng um Programm. Wéi all déi Jore virdrun hunn och erëm bei dëser Editioun vill sportlech Veräiner hiren Asaz gewisen an dat mat villen originalen a sportlechen Aktivitéiten. D'Nuit du Sport riicht sech och un all déi, déi um Sport interesséiert oder begeeschtert sinn, egal ob jonk oder al. Weder Alter nach Origine spille bei dësem Evenement eng Roll, dat eenzegt wat ee muss matbréngen ass d'Freed, d'Beweegung an d'Loscht emol nei Sportsaarten entdecken ze wëllen. Vill Amusement war och hei zu Leideleng gebueden, wéi ons dës Biller beweisen. Ech wollt Iech just soen, wann nach Leit do sinn, déi wëlle mam Vëlo bis op Beetebuerg zeréckfueren, mir wäerten ongeféier an 10 Minutten hei fortfueren, do uewen beim Centre de Pompiers, respektiv bei deem do Téinesch-Spillplatz. A wéi mer op dëse Biller gesinn, war och zu Beetebuerg eng gutt besaten Nuit du Sport, déi och ënnert der Affiche Sport Loisir Beetebuerg-Leideleng stong.